Bonjour à vous, je suis Schlug. Vous êtes bien dans Au son des mots et vous écoutez Lait et miel de Roupicor. Installez-vous confortablement, mettez le casque, montez le son et bonne écoute. Au son des mots. Partie 3. Rompre. Je me mets toujours dans ce pétrin. Je le laisse toujours me dire que je suis belle en le croyant à moitié. Je saute toujours en pensant qu'il va me rattraper en pleine chute. Je suis désespérément amoureuse et rêveuse, et je le paierai de ma vie. Quand ma mère me dit que je mérite mieux, je prends aussitôt ta défense par habitude. Il m'aime toujours, je crie. Elle me regarde d'un air défaitiste, de cette façon dont un parent regarde son enfant lorsqu'il sait que c'est le genre de douleur contre lequel il n'y peut rien, et me dit « Ça ne signifie rien pour moi son amour, s'il n'est pas fichu d'en faire quoi que ce soit. » Tu étais si distant, j'en ai oublié que tu étais là. Tu disais « S'il doit en être ainsi, le destin fera en sorte que nous nous retrouvions. » Pendant une fraction de seconde, je me demande si tu es naïf à ce point. Si tu crois réellement que le destin fonctionne comme ça, comme s'il vivait dans le ciel et nous regardait d'en haut, comme s'il y avait 5 doigts et passait son temps à nous placer comme des pièces aux échecs, comme si ce n'étaient pas les choix que nous faisions. Dis-moi, qui t'a appris ça? Dis-moi, qui t'a convaincu qu'il t'a été donné un cœur et un esprit, que ce n'est pas à toi d'utiliser, que tes actions ne déterminent pas ce qu'il va advenir de toi? Je veux crier, c'est notre espèce d'idiots. Nous sommes les seuls à pouvoir faire en sorte de nous retrouver. Mais je reste assise, sans un mot, souriant doucement, pensant à travers mes lèvres tremblantes. N'est-ce pas tragique, quand tu vois les choses si clairement, mais que l'autre ne les voit pas? Ne confonds pas le sel et le sucre. S'il veut être avec toi, il le sera. C'est aussi simple que ça. Il murmure seulement « Je t'aime » en glissant ses mains vers la ceinture de ton pantalon. C'est là que tu dois comprendre la différence entre vouloir et avoir besoin d'eux. Tu peux vouloir ce garçon, mais tu n'en as pas besoin. Tu étais irrésistiblement belle, mais hérissée d'épines lorsque je m'approchai. La femme qui viendra après moi sera une version pirate de qui je suis. Elle va essayer d'écrire des poèmes pour toi, pour effacer ceux que j'ai enregistrés sur tes lèvres. Mais ces vers ne pourront jamais te donner des coups de poing dans le ventre comme les miens. Elle va ensuite essayer de faire l'amour à ton corps. Mais elle ne léchera, ne caressera et ne sucera jamais comme moi. Elle sera une triste représentante de la femme que tu as laissé tomber. Rien de ce qu'elle fera ne t'excitera et ça la brisera. Quand elle sera lasse de se briser pour un homme qui ne rend pas ce qu'il reçoit, elle me reconnaîtra dans tes paupières, la fixant avec pitié, et ça la touchera. Comment peut-elle aimer un homme occupé? La prochaine fois que tu auras ton café noir, tu goûteras l'état d'amertume dans lequel il t'a laissé. Ça te fera pleurer. Mais tu n'arrêteras jamais de boire. Tu préférerais avoir à ses côtés les plus sombres que ne rien avoir. Plus que tout, je veux te sauver de moi-même. Tu as passé suffisamment de nuits avec sa virilité repliée à l'intérieur de tes cuisses pour oublier à quoi ressemble la solitude. Tu murmures « Je t'aime ». Ce que tu veux dire est « Je ne veux pas que tu partes ». C'est le problème de l'amour. Il marine tes lèvres jusqu'à ce que le seul mot dont ta bouche se souvient est son nom. Ça doit faire mal de savoir que je suis ton plus beau regret. Je ne suis pas parti parce que je cessais de t'aimer. Je suis parti parce que plus je restais, moins je m'aimais.
Tu n'as pas à tout faire pour qu'ils te désirent. Ils doivent te désirer par eux-mêmes. Pensais-tu que j'étais une ville assez grande pour une escapade du week-end? Je suis la petite ville qui l'entoure, celle dont tu n'as jamais entendu parler, mais que tu traverses toujours. Il n'y a pas de néon dans cette ville, pas de gratte-ciel ni de statue. Mais il y a le tonnerre, car je fais trembler les ponts. Je ne suis pas une pute, je suis de la confiture maison, suffisamment consistante, la chose la plus douce que tes lèvres vont toucher. Je ne suis pas des sirènes de police, je suis le crépitement d'une cheminée. Je te brûlerai, mais tu ne pourrais pas détacher tes yeux de moi, car je serais si belle en le faisant, tu rougirais. Je ne suis pas une chambre d'hôtel, je suis la maison. Je ne suis pas le whisky que tu veux, je suis l'eau dont tu as besoin. Ne viens pas ici avec des attentes en essayant de faire de moi des vacances. Celui qui arrivera après toi me rappellera que l'amour est censé être doux. Il aura le goût de la poésie que j'aimerais pouvoir écrire. S'il ne peut pas s'empêcher d'avilir d'autres femmes quand elles ne regardent pas, si la toxicité est au cœur de son langage, il pouvait vous tenir sur ses genoux et être du miel doux. Cet homme pouvait vous donner du sucre à manger et vous tremper dans de l'eau de rose, mais ça ne pouvait pourtant pas faire de lui un ange. Si vous voulez savoir quel type d'homme il est. Je suis un musée rempli d'œuvres d'art, mais tu avais les yeux fermés. Tu as dû t'apercevoir que tu t'étais trompé quand tes doigts se sont aventurés à l'intérieur de moi, cherchant le miel qui ne coulerait pas pour toi. La chose qui méritait d'être gardée ne serait pas partie. Quand tu es brisé et qu'il t'a quitté, ne te demande pas si tu étais assez. Le problème, c'est que tu étais tellement qu'il n'était pas capable de le porter. Même quand tu la déshabilles, c'est moi que tu cherches. Je suis désolé, j'ai si bon goût. Quand vous faites l'amour tous les deux, c'est encore mon nom qui roule hors de ta langue par accident. Tu les traites comme s'ils avaient un cœur comme le tien, mais tout le monde ne peut pas avoir ta douceur et ta tendresse. Tu ne vois pas la personne qu'ils sont, tu vois la personne qu'ils ont le potentiel d'être. Tu donnes et tu donnes jusqu'à ce qu'ils t'extirpent tout de toi et te laissent vide. Je devais partir. J'étais fatigué de te laisser me donner le sentiment d'être toujours moins que pleine et entière. Tu étais la chose la plus belle que j'ai jamais ressentie jusqu'à maintenant. Et j'étais convaincu que tu resterais la chose la plus belle que je ressentirais jamais. Sais-tu à quel point cela est réducteur? Penser à un âge si jeune que j'avais expérimenté la personne la plus exaltante que j'ai jamais rencontrée, que j'allais passer le reste de ma vie à me poser, penser que j'avais goûté le miel le plus pur et que tout le reste serait traité et artificiel, que rien ne pourrait jamais être ajouté au-delà de ce point, que toutes les années devant moi ne pouvaient pas s'additionner pour être plus douces que toi. Mensonge. Je ne sais pas ce que c'est de vivre une vie équilibrée quand je suis triste. Je ne pleure pas, je coule à flot quand je suis heureuse. Je ne souris pas, je rayonne quand je suis en colère. Je ne hurle pas, je brûle. L'avantage de ressentir les extrêmes, c'est que quand j'aime, je leur donne des ailes. Mais ce n'est peut-être pas une si bonne chose, parce qu'ils ont toujours tendance à partir, et vous devriez me voir quand mon cœur est brisé. Je n'ai pas du chagrin, je vole en éclats. J'ai parcouru tout ce chemin pour te donner toutes ces choses, mais tu ne regardes même pas. La victime et le bourreau. J'ai été les deux. Je te défais de ma peau. Ce n'était pas toi que j'embrassais. Ne te trompe pas. C'était lui dans mon esprit. Tes lèvres étaient juste commodes. Ça revient toujours à toi. Furoncle, cerne, démangeaison. Tout ramène à toi. J'étais de la musique, mais tu avais les oreilles coupées.
Ma langue a le goût aigre de la faim, du manque de toi. Je ne te demande pas de m'intégrer dans ta vie quand ce que je veux, c'est construire une vie avec toi. La différence. Des rivières coulent de ma bouche, des larmes que mes yeux ne peuvent pas porter. Tu es peau de serpent et je continue de me dépouiller de toi en quelque sorte. Mon esprit est en train d'oublier les moindres détails de ton visage. Me détacher est devenu oublier, la chose la plus agréable et la plus triste qui se soit produite. Tu n'avais pas tort de partir. Tu avais tort de revenir et de penser que tu pouvais m'avoir quand ça t'arrangeait et partir quand ça te dérangeait. Comment puis-je écrire s'il est parti avec mes mains? Aucun de nous n'est heureux, mais aucun de nous ne veut partir. Alors nous continuons de nous briser et d'appeler ça de l'amour. Nous avons commencé avec honnêteté, laissons-nous terminer aussi dans l'honnêteté. Nous. Ta voix suffit à m'arracher des larmes. Je ne sais pas pourquoi je me suis fendu en deux pour les autres, sachant que me recoudre fait si mal après. Les gens s'en vont, mais la façon dont ils sont partis reste. L'amour n'est pas cruel, nous sommes cruels. L'amour n'est pas un jeu, nous avons fait un jeu de l'amour. Comment notre amour peut-il mourir s'il est écrit dans ces pages? Même après la blessure, la perte, la douleur, la rupture, ton corps reste le seul sous lequel je veux être déshabillé. La nuit après ton départ, je me suis réveillé si brisé. Le seul endroit où mettre les morceaux étaient les poches sous mes yeux. Reste, murmurai-je lorsque tu as fermé la porte derrière toi. Je suis confiante, je suis loin de toi, tellement que certains matins, je me réveille avec un sourire et les mains jointes pour remercier l'univers de t'avoir arraché à moi. Merci Dieu, je crie. Merci Dieu que je sois parti. Je ne serais pas l'empire que je suis aujourd'hui si tu étais resté. Mais certains soirs, je me demande ce que je ferais si tu réapparaissais. Si tu entrais dans la chambre à cette seconde, toutes les choses affreuses que tu as faites seraient jetées par la fenêtre la plus proche et tout l'amour monterait à nouveau en moi. Il entrerait à flot dans mes yeux comme s'il n'était jamais vraiment parti. Comme s'il s'était exercé à rester silencieux si longtemps pour n'en être que plus bruyant à l'arrivée. Quelqu'un peut-il m'expliquer cela? Comment se fait-il que même quand l'amour part, il ne part pas? Comment est-ce possible que même quand je suis loin de toi, je suis si inexorablement ramené vers toi? Il ne revient pas, murmurait ma tête. Il faut qu'il revienne, sanglotait mon cœur. Languir. Je ne veux pas qu'on soit amis. Je veux tout de toi. Davantage. Je suis en train de perdre des parties de toi, comme j'ai perdu des cils sans le savoir, et partout. Tu ne peux pas partir et m'avoir aussi. Je ne peux pas exister à deux endroits à la fois. Quand tu me demandes si nous pouvons rester amis. Je suis l'eau, suffisamment douce pour offrir la vie, suffisamment dure pour la noyer. Ce qui me manque le plus, c'est la manière dont tu m'aimais. Mais ce que j'ignorais, c'est que la manière dont tu m'aimais avait beaucoup à voir avec la personne que j'étais. C'était le reflet de tout ce que je donnais. Me revenant, comment n'ai-je pas vu tout cela? Comment, assise là à croire que personne d'autre ne m'aimerait de cette manière, alors que c'était moi qui t'avais appris, alors que c'était moi qui t'avais montré comment remplir, la manière dont j'avais besoin d'être rempli. À quel point j'étais cruel avec moi-même, t'attribuant le mérite de ma chaleur simplement parce que tu l'avais senti, pensant que c'était toi qui me donnais de la force, de l'esprit, de la beauté,
simplement parce que tu les reconnaissais en moi, comme si je n'étais déjà pas tout cela avant de te rencontrer, comme si je ne suis pas resté tout cela après ton départ. Tu pars, mais tu ne disparais pas. Pourquoi fais-tu cela? Pourquoi abandonnes-tu ce que tu veux garder? Pourquoi t'attardes-tu à un endroit où tu ne veux pas rester? Pourquoi penses-tu que c'est ok de faire les deux, partir et revenir en même temps? Je vais vous parler des égoïstes. Même s'ils savent qu'ils vont te faire du mal, ils entrent dans ta vie pour te goûter, parce que tu es le type de personne qui ne veulent pas rater. Tu brilles trop pour ne pas susciter l'envie. Alors quand ils ont bien regardé tout ce que tu as à offrir, quand ils ont pris ta peau, tes cheveux, tes secrets avec eux, quand ils réalisent combien tout cela est réel, quel orage tu es qui les frappe. C'est là que la lâcheté entre en scène, c'est là que la personne que tu pensais qu'ils étaient est remplacée par la triste réalité de ce qu'ils sont. C'est là qu'ils perdent toute combativité et te quittent en disant « Tu trouveras mieux que moi. Tu vas rester là debout, nu avec une part d'eux encore cachée quelque part à l'intérieur de toi, et sangloter, leur demandant pourquoi ils ont fait cela. Pourquoi ils t'ont forcé à les aimer alors qu'ils n'avaient pas l'intention de t'aimer en retour. Et ils vont dire quelque chose du style « Il fallait juste que je fasse l'expérience, que je tente le coup. C'était toi après tout. » Mais ce n'est pas romantique, ce n'est pas chic. L'idée qu'ils étaient si engloutis par ton existence qu'ils devaient prendre le risque de la briser pour le plaisir de savoir qu'elle n'allait pas leur manquer. Ton existence signifiait si peu de choses à côté de leur curiosité à ton égard. C'est ainsi avec les égoïstes. Ils jouent des êtres entiers, des âmes entières pour satisfaire la leur. À un moment donné, ils vous tiennent sur leurs genoux comme s'ils tenaient le monde entier, et l'instant d'après, ils vous ont rabaissé à une simple image, à un moment, à quelque chose du passé, à une seconde. Ils vous engloutissent et vous murmurent qu'ils vous veulent auprès d'eux pour le reste de leur vie. Mais à cet instant, ils ont peur, ils ont déjà le pied dehors, sans avoir le courage de vous laisser partir avec grâce, comme si le cœur humain signifiait si peu pour eux. Et après tout ça, après tout ce qu'ils ont pris, quel culot! N'est-ce pas triste et comique de constater que de nos jours, les gens ont davantage de cran pour vous déshabiller avec leurs doigts que pour prendre le téléphone et vous appeler, s'excuser pour la perte, et c'est ainsi que tu la perds. Égoïste. Liste des choses à faire après la rupture. 1. Trouver refuge dans ton lit. 2. Pleurer jusqu'à ce que les larmes s'arrêtent. Ça va prendre quelques jours. 3. Ne pas écouter de slow. 4. Supprimer son numéro de téléphone, même s'il est mémorisé sur le bout de tes doigts. 5. Ne pas regarder d'anciennes photos. 6. T'offrir 2 boules de glace menthe chocolat, avec des copeaux de chocolat. La menthe va calmer ton cœur. Tu mérites le chocolat. 7. Acheter de nouveaux draps de lit. 8. Rassembler tous les cadeaux, t-shirts et vêtements imprégnés de son odeur et les donner à des associations caritatives. 9. Projeter un voyage. 10. Perfectionner l'art de sourire et de faire un petit signe de tête entendu quand quelqu'un évoque son nom dans une conversation. 11. Commencer un nouveau projet. 12. Quoi que tu fasses, n'appelle pas. 13. Ne pas supplier de rester ce qui ne veut pas rester. 14. Arrêter de pleurer à un moment donné. 15. T'autoriser à te sentir idiote de croire que tu aurais pu construire le reste de ta vie dans le ventre de quelqu'un d'autre. 16. Respirer. La façon dont ils partent te dit tout.